Este boletín llega gracias a LED House. El COE aumenta 7 las provincias en alerta verde y 2 en amarilla por posible crecida de ríos, arroyos y cañadas, así como inundaciones debido a que los aguaceros y tormentas eléctricas seguirán ocurriendo por la abundante humedad e inestabilidad generada por la vaguada. En alerta amarilla se encuentra Puerto Plata y La Vega. En alerta verde, Santiago, María Trinidad Sánchez, Espaillat, Samaná, Santo Domingo, Monseñor Noel, Provincia Duarte y en especial el Bajo Yuna. Si quieres saber más, síguenos. Este fue un boletín en voz de Luis González.